Алмашева Сайра Гүл. Хау-хабат қаласына жасаймын. Мен осы кальций һәм коэнзимді 2022 жылы декабрь айынан бастап іше басладым. Мен зоб кеселігі себебілі алып іше бердім. Бірақ мен өзімде бас ауру, аяқ ауру, һәм қолларым күйіп қалатын еді. Содан жүдә жақсы нәтиже алдым. Мен баста бір таблеткіден ішіп басладым 5 күн. Кейін коэнзим қосып іштім. 5 күннен 2 таблетке көтердім. 20 күнде мен бас ауруларым, қолдағы ұйуларым жақсы бола бастады. Үйде мен, енем, атам, күйеуім, бәріміз балаларымызбен ішеміз. Енемдегі нәтижелер аяқ ауыратын еді біздесі. Солар жақсы болды. Атамда простатит, геморройлары бар еді. Жүре жақсы нәтижелер алдық. Баламның аллергиясы қойды.